Sekarang Messi kita lihat melakukan crossing berbahaya. Ya ampun, jebret, gol, jebret. Tandukan Garuda Pancasila mampu untuk merobek gawang daripada Myanmar adalah Egy Messi Kelok 9 yang mampu untuk membuat Indonesia kembali sampai Merauke. Berikan aku 10.000 orang tua, akan ku cabut Gunung Semeru dari akarnya. Berikan aku 10 pemuda, akan ku guncangkan dunia. 1 sama UK. Egy Messi, jebret. Oh la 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 la. Aksi Kelok 9 dari Egy Messi kembali diperlihatkan. 21 menit akhir, tega tapi harus dilakukan. Ya, fantastis. Memporak-porandakan, menghancurkan. Selamat datang di channel Berkarayu. Apa kabarnya teman-teman? Jumpa lagi di channel Berkarayu. Hari ini kita mau review produk, tapi kebetulan bukan produk kosmetik ya. Hari ini kita mau review produk yang agak beda daripada produk sebelumnya, yaitu produk makanan. Lebih tepatnya makanan ringan atau snack. Saya yakin bahwa snack yang kali ini itu udah nggak asing ya, apalagi pemiliknya itu, ownernya itu termasuk salah satu yang viral terkenal gitu, dengan salah satu tagline-nya yaitu jebret gitu. Ya, ini adalah snack yang dikeluarkan oleh Valentino Simanjuntak, jebret. Apa itu? Itu snack jebret. Ini adalah penampakan dari snack jebret ya. Snack jebret itu variannya ada 2, kacang dan jamur itu. Setiap varian kacang dan jamur itu memiliki kurang lebih ada 3 rasa itu. Kayak kacang, ada kacang original, ada yang spesies, ada yang pedas. Ini kalau yang jamur juga sama, ada jamur original, ada spesies, dan juga pedas. Kebetulan hari ini kita mau review yang kacang, terus rasanya original. Ini penampakan luar bungkusnya. Dari bungkus saja udah kelihatan unik ya. Pertama ada icon jebretnya, ada gambar jebretnya, Valentino Simanjuntak. Salah satu presenter bola yang menurut saya cukup narsis karena dengan begitu bedanya menempatkan gambarnya sebagai kostum dari snacknya itu. Kayak ini jebret. Lalu di kemasannya rasanya ini ada original ya. Di sini kita rasanya original. Nah, rasanya original, ada tagline-nya lagi, apa adanya tanpa penceritaan. Ini udah halal MUI dan punya nomor MUI-nya, ada PIRT-nya, jadi udah halal bagi teman-teman yang muslim itu. Ini bagian depan, lalu bagian luar. Ini pertama ada panduan untuk makan ya. Seperti biasa, Valentino terkenal dengan kosakata dan diksinya yang unik dan lucu-lucu, maka di panduan makan itu pertama ada bayarlah sebelum makan itu. Kedua selfie dan upload. Ketiga buka habiskan bagi sama fan dan hater. Lalu beli lagi kacang jebretnya. Nah, ini panduan makan. Lalu ada komposisi kacang, tepung, terigu, garam, bawang, merica, rasa kasih sayang tulus, cinta sempurna tanpa kebencian itu ya. Nah, ini ada tampilan luarnya udah seunik ini gitu ya. Kita lihat apakah rasanya juga seunik itu gitu. Kita akan buka. Ini bungkusnya itu namanya apa ya bosnya? Apa ya? Styrofoam bukan? Apa ya bungkusnya namanya ya? Ya pokoknya gitu lah. Ini bungkusnya mudah untuk disobek tapi tetap aman dan tahan bocor gitu ya.
kayak ini udah dibuka. Terus sekarang kita mau makan gitu ya. Stop. Jadi berdasarkan tadi yang udah saya makan itu ya, untuk kacang jebret rasa original ini itu kacangnya kerasa banget gitu ya, masih enak, gurih. Yang pertama itu gurih, yang kedua enak. Terus yang ketiga biasanya kalau kacang ini kan kacang telur ya, itu biasanya kalau kacang telur itu lapisan luarnya itu lebih tebal daripada kacangnya itu. Biasanya kalau yang di luar loh. Tapi kalau yang ini itu enggak, lapisan di luarnya itu enggak terlalu tebal, jadi kacangnya masih benar-benar berasa. Jadi enak dan gurih. Dan kemarin itu ini true story ya. Jadi kemarin itu teman saya juga bawa sate itu ya. Kebetulan ibunya pedagang itu, pedagang di salah satu pasar itu ya. Ibunya cuma tanya, ini kacangnya enak, sekilonya beli di mana sih gitu ya. Padahal ini nggak dijual kiloan gitu ya, dijualnya per pieces. Demikianlah review produk kita kali ini. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan share sebanyak-banyaknya. Sampai jumpa di video berikutnya.